tagal. Wait lang. Kahit tagal kung sinusuyod. Ala? Mo to? O, diba? Takawa ko. Tama. Ang galing. Louis Chanel. Baba man kayo na, oy, dili ko kabalo, baba. Tapos taas, dili ko kabalo, na, lisod kayo, hello, etso. Kahit, try na ko. I can do this, guys. We can do this. We don't talk anymore like we used to. No. No, is that no? I think no, because I know my voice. Yeah. Shall we? Sige. Kahit tagal kung sinusuyod buong mundo. Dili ko kabalo, baba. Buong mundo. Taas to siya. Tuloy ko. Kahit tagal kung sinusuyod tuloy ko. Buong. Ako lang. Sige, magbuhat-buhat ag tono ron, guys. Like, yeah, pagaw na ba ako? Yes. Oh, okay, my version. Okay, go! Kasi hindi ko kabisado yung lyrics. Kasi go! Pero, sige. Kahit tagal kung sinusuyod buong... Hindi na ako kaya! Like, may pagaw ko. Bakit ako akong tutulan? Lito da, oy! Di pa din. Bakit? Tinotal ko na yun. Eto, like, wait. Oh, thank you, Tropical.